ұшақтан емес. Міне, сіздің адамдарыңыз ұшақта тұрғанда сіздің кәмді оң қолыңыз, ерсен сізді түсіп қол, ақыл түсіп қол, сіздің жақтан шығып тұрған оны деген үкіметті істеп отырған бассыздығын өтір халық осыған көзін ашсын деп беріп отырған затта Сәкеде айма мен шақыру керек дейсің да. Сәке, сен шақыру қажет емес қой, сен инициатива елдің басысың ғой да. Назарбаев емессің ғой, маған айтып білмей қалдым ба, естігенде келеді деп. Міне мынау бұрғылау мекемесі қазір профсоюз сайлану үстінде. Біздің қазіргі төрағамыз Сәкен. Сәкенді қолдайтындар мына жаққа шығады, ал қолдамайтындар мына жақта. Міне масыны көріп тұрсыңдар ғой. Міне бәрі Сәкенді қолдамайтындар, ал Сәкенді қолдайтындар міне мыналар да шығып жатыр уже. Артқа шегінің, артқа шегінің. Қазіргі таңда мына Сәкенді ешкім қолдап отырған жоқ. Өзара сайлау болайын деп отыр. Бауыржан болмайды басқа. Егер ақылдаспайсың,
Рабочий адам, да, подчиненный, заплатил. Это показал, что мы говорим, как все шахматики делают. Дружба, сол, дружба. Я узара сайлау ады. Я бармаш, а тут На этом у нас все. Подпишись на наши новости, самые интересные видео, а также сотни комментариев казахстанцев в твоей ленте.